cheng lenna gal hoi chu hin, o ka ngaito le. Lungin a mu ding nge, na lungin ka gel chim lou. Ni khi chai ta la. Chai ta he. Na ka le na ding. O ka ngai e. Chu gam a lengte chu mitin hei ne ne. O chu gam chun hetsate le kengmoi nou lenna khopi. O ka ngai je Zion khopi. Ajo pha le ngai te na. Chila hi ken jong ka lung ase in. Adih in tu kum ai. Ningkum Christmas ka gaman na thinglhang a chun mic in an lhauvin ahile. Ka lung ahal lheh jeng in na. Chila hi ken jong ka ngainom in Pathen jal in. Chi Pathen in eipe u ahin. Chule tuni video chomcha ka hin bolna hi. Jani lang chun video khat ka bol le, Thingkangphai ka dalha tai ti ka sei le, sopi u le nao hon, ipi jeh a na dalha ham ti chu comment atam lheh in na. Chu chu donbut ding ti chu ka ngaito a video ka bol hi ne khat kihei in lang na. Thingkangphai hi hung kidalha chu ahitan, tu ka umna lhon hi Lajangphai ahin. Chea hin, ipi jeh a Thingkangphai na dalha ham ti hi Kimi in jong khat beh, ipi ham sei thei khat beh, ipi ham i dalha na lo jeh chu khat beh sei tong. Ahi pen chu na hi. Thingkangphai i dalha nan chu. Nang dingin jong school kaina a gamla behseh in na. Hijeh a chu Thingkangphai chu hung kidalha ahin. Ken jong Thingkangphai nute ho ka ngai mama jengin. Amahon jong ei lungset thei uvin. Adih in ti sei am, kei a dinga khu in dalha hana pat na in jutna masapen hon chu Thingkangphai hin. Loi le pai jong tampi ka nei tan na. Loi le pai tampi ka neina jou a hilang Thingkangphai hung kidalha chu kei dingin jong ahah in, ahivangin nang a dinga na school kaina naicha hita. Keng lama na che ding gari jong ngai talou. Hiche jeh pen hi hin Thingkangphai in dalha nan jong. Ya, gari tol lou a kiche te kei ram min Pathen gari thah ipi a. Naicha na kitol hi. Chuchu, Kimi in asei banga, Bible ka simna ding ti chu ana kive ahin na. Chuchu khat ahin, chule anina a sei thei khat chu ahile, kei mi upa kahin, kanu le kapa toh ka um bom nom in, hijeh chun, kidam tan tin mi kipha hih jongle, kanu le kapa jaona chu mi get hung kihi ta chu na. Mi get umna ding chun kholang in chu hithei mong mong lou khat ahi. Neo, aneo vin na, neo jep jong hipon, aneo mong mong e. Na hitabang ahi a jong chu, hilanga umdoh ding ti chu hung kikat ahin na. Pathen in lemchang tah in school komcha eikoi un chule, in jong ana vah lheh jeng in na. In jong alen in kholang toh te dingin anom sel jeng in chule, ipi ham, kalhun nilhah uvin, chen ju ka gadop nauva, kiti le ju chu ahipon o. Cha ka gadom un, haosapu koma hetpehna in, min ho kachoi un, kajih lut un. Chea chun, kilah lutna kin jong, kinei ngal tan, houbung a jong ka kilah lut tauvin, hiti chun kilah lutna kin ho kichai in. Chule, sopi u le nao hon, taona ni jui jing na ho, Pathen jal in akilolhing in, Thingkangphai houbung mipite hon ei ngailutna ho tabang a jong, Lajangphai a jong ngailutna ichan diu ahi ti kinem uvin. Ajeh chu nahon taona ni jui nauve ti hi kinepna ahin, abana jong nin jui jing un lang, i taonau jal a kipa um tah khat thil chu ahile. Ipi ham, cha i gadop ni uva, nangin haosapi koma hepi, insan hila, inlo man hila, Ijat nei lahpeh ding ham nan tia na. Nan ti le, haosapi in, haosapi le haosapu in, kum khat in bhara free a na um diu ahi, ka lah lou ding ahi ati na. Latrine ima ho jong eisem tup peh uvin, kitup kei chan in ho in asuhtheng peh un. Hiva chun kum khat hi in lo man alah lou dingin asei in na. Ale aman asei a chu boi hiche hi, ijat kila ding ahi ti tai. Hiche a veng a hi in hi amanin in bhara koi hi na. Thum li lang a um in. Hiche lah a chu eiho umna hi alen pen ahi in. Adang chu ijat jat vang alah kahe poi na. Asei dan chu hiche hi alen pen ahi in, lha a 2500 kalah ji ahi ati. 2500 kum khat a in mo vet ding ti bang chu kipa um tah ahi na. Cheng chu phondoh lou kho in. Thilpha chunga bol ho hi ken jong ka phone hi, adia ka YouTube channel hi na, a diary tabang a kanei hi jin, chia chu, inge, phondoh, ei phondoh pi hin tia thilpha bol jong chu um e na, ka seidoh lou jong, ama vang, hichu hi, kichon khat a kihi ta jeh a chu, seidoh ka tup ahi na, tia chu kan seidoh hin, a phamo ve um pon na. Hiti chun, ei kithopi un, keiho vang chun bhara pi dinga chu ki um ahin, amahon hiti chun seu le, ei kipah uvin na, chia chu chong chu i seu hin tin, i chulai mun a hin, Pathen in i tabang vang la in pe kit diu ham, ti ho jong ana kat jing u hitin na. Chule, la a dinga taona ka mang ji lhonin, vahchoi la na ngai te ho, Pathen in phachom tah a, la hing a so jing thei a, ahina dingin tin chulai mun a hin phat beh ni taona ho hung pang jing ding kahi uvin na. Chu ho jong ana he un lang, chule la ho jong Pathen in, ngai tah tah hin pe a, na hin jah jom theina diu, tin jong taona ngaichat kahin pongin, chule, tuhin Thingkangphai chu le mi atam jo toh kihe a houbung khat mong mong a ki um khom ahi tan. I kilah lutna jong naicha ahi nalai in hiche lai hi na. Hichun mite ho lungsetna le mite ho khotona a ka hung umdoh jou theina diu ti hi loi le pai te hon, na hin jui jing un tin jong taona ngaichat kahin pongin, tunia hi kahin donbutna chu, kicheh in na he tauvin, ka Bible school kaina khatna hin, chule anina chu in neo jep ahi in, ka nu le ka pa toh ka um bom nom jeh a chu, in len jep khat jong ka hol u ahi na. Hiti jal a chu, Thingkangphai hung kidalha ahi ti chu kicheh tah in na he tauvin. Ka kipah e, ti chu hin tin, la i ngai cheh ji diu ka tahsan in, Kimi jong in hita hi, ana toh toh, la ngai toh, a kop ji ahi in, kipa um tah in, kei la ho hi ngai nom in aman jong. Ka kipah in, keini jong la hin ngai kit lhon ing kati na. Chula hi, ipi ham, a music khu na, nal kasa chu. Music abol dan na, lunghal tah in abol doh in ahile. Chula na ngai teng ule hin music jong hi na jah tha diu hin na. O ka ngaipa ka lei gentheina gam hi dalha a Pakai nang ko cha lo ding chu ka lungtupi e. O ka ngai ve chu gam a lengte chu nitin hei ne ve. O chu gam chun hetsate le ilngui nou lenna khopi. O ka ngai, ngai je Zion khopi. Lai music hi kati chu. Jo phat le ngai kit tate na. Kipa um e, video lhung kei a nei vetpi jeh uvin, na chung cheh uva kipa thu kahin phong lhon in, adeh in Thingkangphai dalhahna jeh a video kisem ahi jeh in, kingai jal a phone hin bol a, ka kap e, ka lhiso e ti jong um in, ani khun in jong Kimi alhiso in, Lhingcha toh na kikap na. Lhingcha toh kikap. Ka loinu Lhingcha. Ma toh kikap. Achi i dalha chu ka kap jing e, ka ngai val a. Hitia chu houbung mipite ho ei ngai uva, ka mel u jong hung mu ngam lou va, na, i hung lhadoh ngam lou jong thu asei uvin ka ja in, ka ja uvin phone a jong, hiti chun in seipeh uvin, hiti ho hi aum in, chule Thingkangphai houbung pi ti ho jong damsel sel un tin, naicha hin, i kivil jing nauvin tin, chule Lajangphai mun a ngailut i chan na diuva, taona ngaichat hung kiphon na jong hin tin, ka kipah lhon in, hiche ka YouTube channel a, damsel a i kimuto kit kah lai seuvin, nabonchauvin, sun tin chibai, jan tin mangpha.